Mata upu e lua, o le toa sa o le atua ia Moapi, ma Yuta, ma Israelu. O loo whapea mai Yehova, e toluanga sala Moapi, e whafoi. O te leli liu e se aila na sala, a wana Yesu sunuina ivi o le tupo e toma, na liu pani sina. A au te tui natu le afi Moapi, e wha umatia i maota o Kiriota. E oti Moapi le vavao, ma le alanga, ma le leo le pū. O te wha umatia le wha masino o ilea mea. O te whasi o tia wha atasi mai o ali i uma. O loo whetalai mai a Yehova. O loo whapea mai Yehova. E toluanga sala Yuta e whafoi. O te leliliu e se aila na sala. A wana lātou la foa i le tū la fono Yehova. E le i tausi foi e i lātou ana poloa inga. Ua whaasese ina i lātou ia lātou mea pepelo. Sa naunau atu ia i o lātou tamā. E au te tui nātu le afi Yuta, e wha umatia i maoto Jerusalema. O lo whapea mai Yehova. E toluanga sala Israelu, e whafoi. O te leliliu e se aila na sala. A wana lātou whaatau i nātu le ua amiotonu i a rio, ma le ua mativa i se e vaelua. O e nauna wantu le fuefu o le lau ele, i ulu o e mātitiva. Ma lātou liliu e se le ala o e anga malu. E alua ne fo i le tangata a tō malona tamā i le teine e to atasi. Ina ia tau vale ina i lo wingopa ia. Ua lātou tā o oto fo i ofu, ua tū whaatau i tawhatafa o whatafaitau langa uma. Ma ua lātou inu waina a e ua whaasala ina i le fale o lātou watua. A o, na o wha umatia le sa a mori ai o lātou luma. O lona maualunga e pei o le maualunga o Arasia. Sa malosi fo i o ia e pei o aluna. Na o wha umatia fo i lona fua i lunga mao na ai lalo. Na o ave ina e fo i o toa i le nuo ai kupito. Na o taitai ina o tau i tausanga e whanga fulu le vau. E maua i le lau ele o sa a mori. Na o whaatu wina ni o tau antali e whaima perofeta. Ma ni o tau tau lele e whaima naseri. Le whanaunga i Israelue. E le ua whaapea lava ea. O loo whetalai mai a Yehova. A ua tau avatua waina i le au naseri e inuai. Ma vavao atu i le au perofeta. O loo whaapea atu. A ua le vavalo mai. Whaauta. O te tau mia o tau i lalo. E pei o na tau mio le ele whatawhata vale ua tomu i fusi saito. E i uvale le sola anga o le televave. E le whaatele ina e le ua malosi lo na malosi. O le tofo ina te le whaasau ina lo na lavaola. O le ua whaia ufana, e le tu mawia, ma le ua momo e televave e le sawai o ia. O le ti e le solo fanua, e le whaasau ina fo e ia lo na ola. O le toa ua sili lo na loto tele, e sola le lavalava o ia i le aso. O lo fetala i mai a Yehova.